BJP lengang miam da utchaiduna miam bu apang basi bagi thabak to BJP lengang tawkiba aphaba miam gi kana ba thabak singi manungda hadak free movement regime lauthokiba atusu amani haina tarani pan suba lok sabha mikhal gi vote khomada BJP party na makopungna phomdoi nongning badi phawi FMR free movement regime asi karino haibdu munnam ta yenginasi FMR asi center da Narendra Modi government lakba matungda hana look east policy hairumbadagi act east policy haina onthokthaba matungda ing kumjalising aniga tarani panda chanaba haukiba thawrang amani Tawang asik makada India amadi Myanmar lebaki miyoi singna ngamkhai wang malana kilometer tara taru phawa chi chang haibadi visa yaudana changthok chansing tawba yahanki ngamkhai parinda leiba miyam na border pass ama pairaga yumthangnari leibakta chayol ani phawa leiba yahanki na hangibo hangdi ngamkhai parinda leibasi kanano Tawang asik maruina leibak ani gi marakta lalonitik haibadi local border trade chawkhat hananabani ngamkhai parinda leiba miyoi singda mahai masing amadi ana laingi khudong chaba phanghanduna leibak ani gi mari phanghalanabani haina union leingakna phomdoki Amarondana report amadi matung inna ing kumja lising ani kun gani thoigi April tha phawda laingak na sakhandaba khul chamapan humpu ga taru chongthorak le haina media na su report tamlaki kun singasi sakhan binaba laingak ta haijar pa laikre sakhandaba khul chamapan humpu taru asigi manungda kuki singna namna taba haibadi Kangpopi district gi anubu khul chahunga mari Chuchanpur district gi khul chani ga marphu mathoi Chandel district gi khul chani ga manga amadi Tengopal district gi khul chama ga kuntra kunna khul chamapan kun yawi Laging ko wahang di mitop changsil pi wathok nei Manipur BJP lengang na 2018 da FMR chana handuna mitop changpong tengsin tawba yahan phibasi karino ngasigi Manipur gi oriba phiba masi tana na ba yumthang na ba leibak ta lan nanglingai center da leiba BJP lengang na FMR chana handuna mitop changhan na ba khudong chaba pi khibra haibisini aduga ngasina karigi BJP lengang na chana hankiba FMR bu BJP lengang na lawthopani haina mana lawrisina karigi wahang sing asi nainaduna yengba yaba wahang ni miyam nasu nainabiu aduga BJP lengang nasu miyam da utchaiduna miyam bu apang basi bagi thabakti tokadabani